Woyi nde mnaninga mkomori, hayeuha harimwa ye madjera hondani na pvondze, heze mbiho zahahe, hautsaha udjizi, hautsaha tumo, hautsaha ustaarabu na ilmu mbali na mbali. Ike shahula na twamaya ya leo na maudu. Idjo humfayi, yarwayi yaredjeyi harimwa ye mnataya wahahe, harimwa ye masiwa yahahe, yengariye ye masampanga wa imani na murwa, hapvadzima wahimise ye ziwe zahe maendeleo usoni wahe le twaifa lahatru. Hapvadzima, harimwa wo mpango wa Sarumaya, ngaridjo udungana pvapvo na pvapvo, ninga rimwishiliye, rishiye ye maesha yahahe ne ze fikira zahahe. Sarumaya mwinyi hazi. Sarumaya mwinyi hazi. Mlimadji we mwinyi ntsi. Mdrumshe wa twaniya. Mdrumshe wa twaniya. Na shioni we twamaya. Waangalizi watukufu wakao nyi udunga ze barnamiji za Comores Media. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Hama kama alada, programu yahatru, émission yahatru, si ulahiki ye masarumaya wahe ntsi ya Komori. Haina mahala wakao ndo waenshiyo. Leo harimwa ye épisode inu ngaridjo ulahiki mwananyasi, udjulihaniyo he le dzina la Mohamed Said Khalid, mzalihani wa mdji wa Ikoni, wakao hasomea harimwa ye ntsi ya Oman, hasomo droit harimwa ye ntsi ya Oman, hafanya ye misomo ya juu harimwa wo mdji wa Dubai, hafanya hazi harimwa wo mdji wa Sharjah, hata mpaka ndapvaha inu yende ulo directeur wahe Mujawharat Al Musafir, wakao ngalidjulihanao no wakomori wakao ngwadjao harimwa ye ntsi inu, harimwa ye makati wakao ndo rani ya uhudja. Leo, riwona kaka iri rimlahiki, ridje rihadisi ndasi naye mbapvi, ili yahunishiye ye mwana mkomori, yahunishiye haina shababi wakao ngena ze rêve za undjia harimwa ye maesha ya entrepreneuriat. Apvo nge, mwananyasi Mohamed Said Khalid, hamwando mbwese katso hushukuriya leo wakubali ridje rihadisi mbapvi pvanu harimwa ndrongoo hama ndazinu wakao, haila mahaba yahaho no wakomori, apvo rahu ridje rahupara rahusiya suala hama nda inu, hukubali leo ridje rihadisi mbapvi pvadzima. Apvo nge, le suala la mwando lahatru lazima rihuzise, urinike na wakati mtiti urambiye ye Mohamed Said Khalid Muzari, woyi mndru hindrini, zene umwando wahahe hata ye position wakao ndo yalo nayo. Bismillahi rahmani rahim, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wananyasi wa Comores Media ngamshukuriyoni he fursa inu mwarinikayo ridje rionane ndasi nanyi rihadisi harimwa barnamaji muhimu hama nda yinu. Yo nde handani, eza pvili ngamdjo shukuriya wananyasi walo djuma urishiliya, Mngu aridjaanliye ridjone hama ndrongoo ndjema hama nda zinu. Unu sa suala yapvo la uka nihonese he liya hangu. Fikiri usa honesa le dzina lahangu, mi para Mohamed Said Khalid. Sha wandru tsonipara le Muzari, nitsi hara, le djulani hapvanga mi na baba wana, Abu Aisha. Naam. Halafu hama nda namna honesa, misomo yahangu tsifanya, misomo yambwa nitsifanya Komori. Tsitimizi tsiroha apvo tsikahenda Oman, nafanye misomo ya université. Ya namna hamba droit, al-qada, si namna rikuhamba si Arabu. Tsitimizi apvo tsisi Komori, tsende tsifanya stage ya mezi minane ho mahakama ya Mbwani. Nge tsikahundru msomo wa juu, wahe majali uyo, majali al-qada ya Dubai, tsikaudja nifanye Dubai maha mili. Sha raha nodja timize misomo yahangu ya juu ya Dubai, tsi décidé uka ntsiredjei Komori, hapvo yakale wenu, tsipviri tsiwono, nondja hundra ndrongoo za utsongeza niredjei nafanye hazi harumwa ula msomo ikao ndo nasoma. Isho nde shatsongeza narenge karari ka nge lazimu ntsahe hazi. Unu, donc, pvo ratimizo msomo wa Dubai, tsitsaha hazi harumwa mahakama ya Sharka, wanikubalia, tsifanya maha miraru yapvo, khilala he maha miraru iyo tsihundra khibra yahe hazi. Haizo sha ngodjo ka Dubai, Imarati unu mdji mhuu, unika upvezo wa matso, ukale wenu nangale majali marwadjina. Ha, bijanib yahe zila nasoma. Ngaridjo uredjei harumwa le suala ile, mana le suala muhimu, mboni mwa suala pvokao riya préparé le uredjei hadisi ndasi nawe. Naam. Ani le suala la ukaya, hama nde namna wazivumbua wandru, ukaya huyenshi harumwa misomo, husoma misomo, hutimizi misomo. Hufanya hazi harumwa misomo iyo, hufanya stage harumwa misomo iyo. Sha hudja huono ukaya la, ngamremo mna frein mano, ngamwendo harimwa programme hindru djina. Na ye programme inu ndo ndjia harimwa ye majali ya entrepreneuriat. Hwandisa hazi harimwa maha mindji pvanu, halafu rikandza ridjuwe ye namna ye fikira ya hudja, horoha harimwa zi hazi wakao ndo wakanazo, hazi wazisoma, wakao zidjuwa, wakana expérience yahazo, wende harimwa hazi nyindrwadjina. Iyo, ye lugha ya nyumeni, ngari wamba ka iyo aventure. Donc, rikandza ronese mbapvi, ye namna ye fikira ya hadja, hata wakao harimwa hazi mwandise harimwa ye majali ya business. Naam. Namna haka hudja, ama namna Warabu wamba uka الحاجة أم الاختراع. Naam. Donc, hufanya hazi hangu mahakama tsika ufanya, hawe kayede msomo na usoma. Sha kawadjaka namna tsaila ukali unihundre ila furaha ya ukani bese uhe, horedjei Komori, kana alama. Haizo wona kale wendo ntsika wenshi Dubai, na unu mdji wa biashara, uparao ummu, wale wa أم الأعمال والمال. Naam. Donc, kedjadjo kiri kale nuntsuru hawo nikikani ndjia harimwa majali yao. Donc, tsinikiwa ha faliki mbili. Montsi nde wadhwa naka, ndo mdji naka uyenshi, ka wo mdji wa business, abo lazima nifanye business. Naam. Ya pvili, nde fréquence yahe wa Komori na Dubai. Naam. Kaunika hindrini, ukale unike tsukiri. Anu kama nda izo lazima kesi siri nikiwa upvezo matsono wa hu watru, haune walezi wahatru. Ukale wenu wandru wadjo Komori, lazima ike ngwahundra Komori wawarenga wiho. Sha ndja kaulida nionesiwa, sha tsidjo kale wene ze mali zangu ha Komori zo idja hunu. Nge lazimu ikele wenu, yo haki ya Komori iredjei, wauke siasa, wauke mali iyo iredjei Komori. Donc, iyo nde zihindrini mbili za kaunika, welewa. Naam. Nvu ya ukandjia harimwa majali ya biashara, donc, tsika uona ke ilo akrab, na ukale wenu ilo aula, ndo uka ndjia harimwa ze ndrongoo za biashara, surtout ya dhahabu. Naam. Parce que ze biashara zindrwadjina, Tamam. Kapvatsi heli nadjo shindana na beno mgarde mapesa. Ilo mwengoni mwa suala la pvili tsena rakandza rilindjie mbapvi, na ndo ukaya huzamba ndro, ukaya ngasi Dubai. Na weka namba ka ngasi Dubai, yapvo ngasi harimwa omdji wa biashara. Rangu pvale hata leo, sha lazima haina mkomori ya mahala aliyo yudjuwa ukaya Dubai unu mdji wa biashara. Halafu badala ukaya udunge ila misomo kondo yasoma, huono ka kayiri nindjie harimwa biashara. Apvo nge, hamli mara zamba mwandoni harimwa suala la mwando ndo ukaya iyo aventure. Donc, ikana mba aventure, yapvo huhundrana na ndrongoo ndziro, huhundrana na obstacles zindji, ngono humwandisa projet hama nda inu. Donc, rikandza ronese mbapvi haridja ndjia harimwa ye hazi wiyo, warenge décision, wamba ka ngondjio harimwa ye business, hapvo lazima, ukana ezi harara wakanizo, kaya eba ngapvano dahupvi. Donc, rikandza ronese mbapvi zila obstacles pvokao ndo waziona, ni namna watajawazi ze harara pvokao ndo wakanizo. Marahaba. Ngamfikiri le suala lidja wadhih kale. Ndo dziona uparisa harimwa kura kandisa hazi ya mada inu. Ngodjo kabura hanu djaka tsiandisa. Apvo tsitwaliya no ndrongoo, tsifikiri ndro, tsifanya haina mpango lazimu rifanye. Sha ye ndrongoo ndziro kaniyo, esika mbili. Montsi la pvona kandza ndjia harimwa hazi kautsi ya hangu, biashara, apvo c'est pas facile. Eka ulazimu ndedje wandru wa Kongo ifanyao, wandru walo no upvezo wa matso, nihibe hunu, nihibe maarifa hunu, nihibe habari hunu. Donc, iyo nde hindrini ya mwando, ya pvili, ndapvo wakati kandza ndjia harimwa ndrongoo ya kautsaha capital nkuu, no ndja kaniyo, mapesa yao. Donc, izo nde ze ndrongoo mbili za kaunisha bashi, ukale wenu, ndjoko, ngazidjo huntambisha. Tsitrende tsiangalie upande wa maarifa, tsiredjee wanama wako shindoni, tsiredjee wandru wako udjuzi hazi zinu za dhahabu, tsiwauzisa, mwelewa, tsika ufanya utanguzi, ngoni mwanga wa mwananyasi yakatrende yapvo ngo minhaj. Mwelewa, tsimredjei, ule mndru yekao tsika ndena djuwe, ye namna kaufanya hazi, ye namna kau, mwelewa, zinu tabu yakauziparisa, tsirengeze maalumati pia, nge tsika udjendje nandise. Iyo ndo upande wahe hazi. Sha tsi uka tsindja likoli nsome. Ya pvili, ndo upande wahe capital, tsiredjee kapvatsi nadjo shinda niparise mapesa nakauyatsaha. Donc, tsidja tsiparo wananyasi wa Komori, nakauwadjuwa ho shindoni, yaani mndru kao tsikaudjuwa ka mkini yaka, ni mna riali ya ushinda ritsanganyiha, tsiwapara, tsifanyisa bundjilio, kandza ribuwe projet, ukaribu we, wale wananyasi watimizana mwana ngoza mbese quinzaine djao. Unatsana. Tsifanya bundjilio, tsiwambia, ifikira kadja kanya nguhuwambia, wandru hama nda wao, watsokubali, nungu hama watu, izo watu paro ziona, upande wa shirika litsanganya wandru wendji. Surtout ya akili ya hatru, mentalité za hatru za shikomori, nungu hama ndizo zo handzo kandziro, shinda mndru ya shinda kineze wandru. Kahani mndru ngudjuwa mine mwananyaje, ngaridjo ushinda riwaswilije, pvanu hau hazi hama nda inu ratsuparo yona, wale wa mkomori ifanya hata Komori, ngaridjo ka wandru wafanya hazi inu. Wale wa hadisi yao, wandru wangu, ho pvondze. Donc, kedja kanyangu, kedja kafasisha, tsikinaza, alhamdulillah, ishindi roha wandru wane yapvo, raelewana, ngeri ka hadisi hazi, alhamdulillah. Yo nde ezo obstacle mbili nakanazo, no tsishindi tsizishilia, alhamdulillah, riwaswili harumwa Udju. Naam. Awo nge bose hana mndru ukao ngu, ye udunga, hau ye udja harimwa entsi ya Imarati, udja Dubai. Abo mngwa hipvendza, le dzina la Musafir lil Mujawharati, ilo dzina bukao ngilidjoni. Hau sha kabla yaha le duka linu, mwananyasi Muhammad Said Khalid Muzari, handisa e projet, daina wananya wandra hama namna zivumbua, harimwa duka djindru djina lambwao Juzurul Qamar lil Mujawharati. Ona, apvo nge, yapvo ndo pvanu pvwaka handisa le bwela saya la hezi hazinu, lidje liwaswili hama pvanu pvwakao ndo walio sha ngaritsu zamba harimwa zinu wakati zidjao. Apvo nge, ele suala la nde la hangu, tsikandza nihuzise harimwa apvaha ngaramba ukaya, alhamdulillah rabbil alamin, ukaya e projet pvwakao mwayandisa, leo ngarisubutu rambe ukaya iwaswili pvanu. Ona, haukaya, tsi ndo tso ukaya, le duka, ila aswili ngilo yapvo, sha baada yapvo, ridja ribuwa mbawa ya pvili, hata apvaha ngasina mbawa ya raru. Donc, yapvo bila, bo mngwa hipvendza, yapvo ngarambuwa ukaya. Ngarendao rabuwe mbawa ya raru, sha raha, kamngwa pvendzi. Yapvo izo maluma ya spécial ya hatru, déjà, hudja riparise information ya mada iyo. Apvo nge, apvaha, baada wapviri izi étapes zontsi pia. Udziro wona wontsi pia. Apvaha wendo angalia e tarehi iyo yontsi pia. Udjihisi mndru hindri. Ukaya, aha, tsi brûler étape. Waka ndrongoo zindji, obstacles zindji zaka usoni mwangu. Sha ndjaziona, sha i volonté nakanayo, tsishindi, tsirwariye zontsi pia apvaha, wendo angalia e namna mwawaswili. We uhisi ndrongoo hindri. Ewa, yo, c'est normal, yo haina mndru. Lazima nihisi ka furaha. Za ukanga Mungu Mwenyezi Mungu ye furaha izidi, ama ndizo randza mbao. Na uomba Mungu ka haina mndru djo buwa lewa udjo fikiri mashru ya khairi, ndrongoo ndjema, yatsikeni harara, olewa hadisi yao. Muhimu yangaliye ze ndzia lazimu yapvire zontsi pia, thumma yatawakkal ala Allahi. Mwenyezi Mungu nge yapvo, lazima mwaswilishe ho pvahanu ikao ndo yandzo yawaswili. Iyo nde nukta. E furaha iyo ngaridjuwao, yo tsi sharti nimwambiyeni. Lazima nifurahi, na ngaridjo furahi zaidi, kamwe ngapvendze Mungu adjo djaaliya mana mna hamba. Mndru wa machacha ndo ndo ndo. Ngarombo Mwenyezi Mungu ribwe mbawa raru na zindji kamwe ngapvendze, hwandza ha Mungu. Inshallah. Hauka entsi uyo, yo utamndru courage. Naam. Oyo nana wananyasi, Komoro, alhamdulillahi, kwatsu sa zinayi, no wana mabao, wanihimilo dingoni, makisoneri wahangu, wafanya ndrongoo za ukale wenu wana encourager. Naam. Amwashukuriyo zaidi, alhamdulillahi, ukale wenu ndjahima mi, shesha himo dingoni mwami, odo wandjusao, o lazima nihisi furaha. Barakallah. Ngarudjo hisi zaidi. Abo seha, kabla raha redja ndjia harimwa le suala la dunga pvanu, kandza ritie mna taaliki mtiti. Haukaya, pvanu wisha songeza leo radja ra préparer, amba ka ngarifanyao barnamaji ya mada zinu, ili rionese mwana mkomori ukaya, eka leo kudja lauza, kuna uwaswili. Apvo nge, eka kudja towe harara mndru, kadja towe harara mndru aloniyo. Kudja fanya ze études za lazimu, apvo be Mungu ahipvendza, kuna uparo waswili pvanu uwaswili. Leo eka leo le duka la mujawharat, al Musafir lil Mujawharat. Wadja leo ngwafurahiyo ne namna upvanu wawaswili, ndo ukaya, wadungu ze ndzia za lazimu. Harimwa ze ndzia, ndziro pvokao ndo wakauziona sha kwadja randzi sha wakadjuma ufanye ze lazimu hata waswili pvanu wawaswili. Apvo nge apvaha, le suala la dunga pvanu tsikandza nihuzise ukaya, leo ngawe Dubai. Dubai inu ntsi pvokao ngiyo na nationalité pvokao ngazindjiza mdjumwa nationalité 200. Apvo nge iyo fursa ya ukaya leo haina mndru djo ufanya commerce, sha yahundre chance ya ushinda ya développer hakuu au niveau international. Sha nyinyi mdja mwamba ka ngarendao harimwa swina, ngarendao harimwa industrie pvokao wakomori uyandza. Donc, randza mziza bari ndini mwa choisir ukaya, mwende mwafanye hazi nda nyinyi wakomori harimwa dhahabu, rahanu mwafikiri fikira zindru djina. Ifikira inu hudja ukaya ngarendao harimwa dhahabu hindri. Katika wakomori wakaudja hunu bimbo mbwa hiwenza, wakahenda harimwa wahindi, wende hule no wahindi. Ngono sha pvaha nyinyi mdja mwono ka, narihime sisiri, zabari ndi fikira hama nda iyo, zabari mwaka utsungua, naam. Ewa, marahaba, nukta iyo hama namna hambiya, yode, we mngoni, kama mngoni mumtola haraka utwali handani. Naam. Kwa, ani ukaridja kado handani. Ani ngodjo hundre maluka dja Dubai pvala pia. Sha ngodjo hundra, eka wono Rumeizani, eka wono Sky, eka wono ngole wa magari Kanz, Damasi, eka wono Damasi, eka wono, wala hena nungu ne siasa hawe, politiki hawe ya ndani ya kihazi, ne politiki ya he marketing. Donc, mnungu shindu hashwazise wandru ndjo koshi lazimu ni watsa, wala, ma client ni watsa wandru hindri ni. Naam. Apvo c'est automatique, ke mndru Msudani, wale hadisi 90% kadjangu bo duka la hunu, apvo ngodo yatsahe, apvo sa wone clientèle ya djuka witsa. Naam. E nali, apvo ngutsaho wa Sudan. Naam. Wa Somali, ne namna iyo, apvo ngutsaho wa Somali. Djapvo ka hata wale ma client pvao, isa wadjao, yo mngoni mizini wa kufikiri, ka ngarendao, udja huzi, si uona sisi. Wandru wendji ma Ethiopie, rihana ma client, wa hama Ethiopie, wa hama Somali wako hudja. She nali, apvo 90%, 95%, wendao watsahe duka la mndru ndao. Kwa hulu mna hindru nasi yo, Ahlan wa sahlan, yo riziki yatsopvira. Sha we hidja direct kutsuswa hewa Somali nda hupvi. Pvahe pvendza Mkomori kahadja ngono na Mkomori, na sura za Shikomori, alhamdulillah, pvodjo. Si wangu. Shinda lelewe pia. Sha alhamdulillah, kartsuamba, wanu pia tsi sawa. Wendji, alhamdulillah, waelewe hadisi iyo. Ngariparisao, wandru ikao ngaritsanganyao ze fikira, ma hata ma client ho hudja, waelewa uka ilazimu warinike. Hata ngapvo wani wodo wendji wa urambia, uka tsiono wandru wendji, tsiono ma client wendji no tsidja pvanu. Ani ntsi mongoni mwa wandru ambao ki wala amani miwizi shiambapvi wandru wakuka Farantsa ka Mkomori, yuta wa Mkomori. Mimi ntsina udjo uzamba, alhamdulillah, ngwelewa hadisi yao. Parce que plupart, ntsi tsamba wandru pia sawa, wakina, she plupart ya wa Komori, waelewa uka ilazimu wadje, wahangu, walewa hadisi, alhamdulillah, ngamziona mwone natija. Wana ukaya mbose Warabu wamba ukaya, yani, أهل مكة أدرى بشعابها. Ukaya, sisi baada wa Komori, ngaridjuwao dhahabu ya Shikomori, ngaridjuwao ze guza za Komori, apvo kapvatsi mndru ushinda yarambuwe. Au yanike, e client Mkomori, isho yandzao rahana Mkomori wa. Na yontsi nge wanao. Naam. Suala la saya, rikandza ridjuwe ukaya, dhahabu. Na inu industrie waka ungi harumwa intsi yahatru. Naam. Ridjuwa rihundru wazee wahatru waka ufanya hazi inu. Donc, leo ridja ngasi Dubai. Ngono ngarifanyao dhahabu he namna o Wakomori waka ngwaitsahao. Halafu rikandza ridjuwe ukaya, ye harimwa ye hazi inu, harimwa entsi ya Dubai. Ngapvo na Wakomori walio harimwa ye hazi inu, harimwa ho fuwa dhahabu, harimwa ho design, ufanya design yahe, ngapvo wana Komori pvanu hau ngamtsahao msaada na wandru wakao ngwafanyao hazi inu pvanu. Ewa, hakika, mongoni mwe asafu ikao ngasinayo, ndo ukaya leo, she yo tsi ndrini ya utahamu hakuu, parce que mantsi wahatru mtiti. Rakaridja waswili mahala madapvo ukaya leo wake wafuzi wa Komori, hata wako mfuzi wa ndjo waka ngwafuo Komori, wotsi mfuo tsaula, wana ndrongo watiti watiti. Djapvo ka hunu hata wafuzi wahu, kapvatsi mfuzi kushinda ha réaliser hazi ila pia hata itimizi waye. Waye, naam. Kapvatsi, wale hadisi yao. Sha watsohe wafanya ze market, wafanya wahao, wafanya wa traceo, wahao waunguwao, wahao waihosao, wahao waifuwao, wahao wafanya ze design. Donc, ile meze hazi ile ya kantsi. Naam. Donc, Wakomori kwadjandji harimwa madjaliyo. She ibakisha ka sisi, si wangalie ze modèle, djapvo No, hata apa kapvatsi fikira hama nda iyo, kapvatsi, leo, harimwa ye staff yahaho, ke sisi ndzima ya sisi raha spécialiste. Parce que la kartsina besoin de kweli. She ngapvo besoin, yo tsi ndrongo ndziro hata ndo basi. Sha ibakisha ukaya leo inu, tsidjo shanga kabla zila modi za Komori. Zila modi za Komori, sha pvala ngizo na aswili. Ani wendji wahazo, zila takriban, zila ziha na wa Yamani. Sha ibakisha kabanda Yamani ila ntsi nkuu. Haini modi zidjao za nyumeni ngazishindo zo zime za hale. Donc, ihundi ya uka sisi. Ibakisha no aswili ya uwo, sisi ke yani ho changer modèle yo tsi nyangu Komori. Naam, wala naam, hadisi yao. Naam. Donc, ibakisha ni ze hara, ibakisha ni hara, voilà, kartushikiri kidani na. Sha ila aswili ngiyo na zi aswili zahayo ka zila modi za ki Yamani. Hata ka uhundru baadhwi za maluka za Yamani, mngoni mwa urumizani, watsudjo hundra ne baadhwi za modèle hama nde zahatru zila wizo. Donc, kartsina besoin, sha ngapvo besoin, kedjo kanya, kedjo kandziro kari. Ngo Komori wandji yao. Suala la saya, rikandza riuzise tsena, mwananyasi directeur, rikandza ridjuwe, e client Mkomori. Wana, wabo ngwahipvendza na kunga mfanyo hazi hama nda zinu, maha mindji, apvo msamrambuwa ze catégorie za e client Mkomori. Heno wakati client Mkomori udjo pvanu, apvo ngamshindo nyi mcatégorise ka, oui, catégorie nyinyi mumnikao. Donc, rikandza ridjuwe, ye client wa dhahabu, harimwa entsi ya Dubai, ngamdjo mcatégorise dje. Yani, tuje katilwe. Naam, bimaana akhar. Bimaana akhar, tsikandza nionese ukaya ngapvo udjo, namna rielewao, udjo ufanya ndini mashuhuli mahuu, ngapvo udjo, ya, de faliki. Naam. Bahi, amfikira mwa ridjo hamba kan waha qualité waili, kan tsidji trompe. Naam. Ngapvo wadjao ha ndrongo za mashuhuli, na yo de plupart, ngapvo wadjao kamnu uhulwa na zindru wahahe. Naam. Wale, ulu mna zindru, mgupviro hadja afanye biashara, sha hapviri ya hule mna nkame, hau ya bule, hau ule mna mbere wahahe. Naam. Sho windji wa mashuhuli. Kamnu uhulwa ya hahe, kamnu uhulwa ya wandru. Naam. Ani, udjo ulu mashuhuli bibongo, hipvendza mashuhuli ya catégorie zindji. Ngapvo ada, ngapvo ngufanyo mdhahirisho, ngapvo. Exactement, ngadjo ka uhulwa ya wandru, na yo de nadi, ngasina ada ya kihatru, kabla uhahe mwanamme, ndo akurume mndru, upvende mwanamshe wa mndru, upvende mdzadze wahe, upvende wandru zaho, de kiasi muhimu, ka waho wanaume, uhahe mwanamme, ndo wadjuwa hule dhahabu. Aridjo ka hata yo ukiri mndru mshe, hanshina ni mndru mme hahe, watumu wadzima, ula mndru mshe harenge mapesa, ha, nike mndru mme apve wandru zahe, ili wadjuwa djana mndru yongo, ça fait partie hahe. Ngwelewa, ehe yani. Sha ngapvo wadjao, ngapvo ko ukiri mndru mshe waye hadja hulu. Ngapvo ko mndru mme, udjo dungana ni mndru mshe, ani yo ngedja ho mwelewano wa heze famille. Sha izo tsi ndrongo kozo nika, Ndi muhimu hakuu sisi rido zitwalia. Ye hazi yahatru tsidjuwa amba ngaridjo ndrongoo za wandru djo. Na pvapvo mabose, harimwa, rudi rindji harimwa le suala ilo tsena. Tsikandza niwusi ukaya, higu. Ha ukaya, hama ni mkuzamba pvanu ndro, hamba ukaya rirenge design no aswili harimwa Yamani na zintsi nyindji jirani. Nge, tsikandza nidjuwe ukaya, ye gu kedja badiliha, ha ukaya ngarambao ukaya Mkomori apvaha katsi Mkomori ukaya habaki harimwa yentsi bahi. Sha Mkomori nguroho. Apvo wenda Ufarantsa, ngapvo, donc, randza ridjuwe ukaya, ye kapvadja changer gu. Non, non, mais c'est pourcentage nyindji kedja changer. Ani, haina mndru udjo, ngutsaho mtao, hata wandru wadjao, mdjo mbia kanga pvo, baadhwi za ma client kudja, pvanu mi kitsuna mbia dhahabu kenu nambia habari, dhahabu kenu nambia habari. Kushinda bara 20 000 euros, dhahabu ile namna djelezao kitsuna mbia habari, sha il est obligé parce que on doit faire ma shughuli. Awe fasira Mungu djo pvala, yandzihe liste, tsambilwa ndrenge, djeri hata pvasoma ngudjo Germany. Wahangu mi nudjo kumle hamba Germany. Awe ambao Turusi, mi ntsuzidjuwa, hata ntsuzidjuwa. Donc, mana, awe, habale 20 000 euros ila, adje afanye zindru tsazi za madzina yanikiwazo, liste yanikiwazo. Sha pvala ila tsi dhahabu yadjo koparo djo ivaya. Shepa mkono bito, voilà, hali, abu ni shepa mkono, exactement. Ngudjuwe namna djo kaudjadje. Donc, apvo iyo ndo windji wahatru sisi. Gunge djao he madzina yao ka lazima, shughuli yao, ufanyao, bo Hashimu, ika ngwandzo rika kutsutsaha, ika ngwani mapesa rika kutsina shesa udjo décider ngwandzo djo hule dhahabu, uka nge lazimu ukane hara, ukane Turusi, ukane liste ya zindru tsa zinu. Hata watso udjo liste wabale mapesa, si ukudja riwafanyia. Ok. Industrie inu, industrie wakao, yo ya baraka, sha yo tsi industrie nyangu. Rikandza ridjuwe ukaya, Wakomori sisi rihana wakati mahsusu hakuu rikofanya mashughuli yahatru. Na rangu juillet, wenda hata septembre, wakati mendji mashughuli yoka harimwa vacances. Donc, ndrongoo hama nda iyo, ye achat ya dhahabu. Rangu ngi occasion wakati mendji. Donc, hata nyinyi, yani, ma client nyi wa recevoir dje. Hau, tsikandza nambe ukaya, harimwa ye période pvo kawe ma client kwatsuka wendji. Donc, nyinyi ngamwono ukaya, toujours hena wakati ngapvadjao ma client, ngamwono uka ngapvo wakati pvo kao, ngwadjao hakuu, ngapvo wakati pvo kao kwatsudja hata, ngono, nyi u classifier dje ze habari. Si, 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 si. Yani, upande wahe clientèle wo, tsi nda sasi she, hata Dubai. Ani ngapvo rôle mbili, ngapvo rôle yahe clientèle ya Komori, au yahe clientèle ya Dubai. Naam. Walo hadisi uka Dubai, wanu watsaho wakati watsuka, djo wakati wahe festival, wakati yo nde Dubai. Wanu wadjo, donc, yapvo yo handisa novembre, décembre, janvier, février, mars. Sha Komori tsi nde heli. Naam. Komori, e ma client Komori sisi watrande, eka wesa ngwadjo préparer e mashughuli. Na iyo yo ndo changer, parce que wakati mashughuli yaka juin na août, yo tsi sawa na pvaha yini mashughuli yalo juillet, août, tsi sawa na mwaha yadjo uka août, septembre, mathalan, wele hadisi yao. Naam. Donc, wapvo lazima haina mwaha wabadili. Wono hale tsumu, waka wapvira hata mndru. Na pvaha tsumu, toujours, ngedja yao mwe tsumu kamili, hata ngapvaswali idi hunu. Naam. Wandru wafanya mitao, ngapvo wandru waswalio idi hunu, sisi ya idi si ukana ntsu mbili, ntsu ndraru ribaya. Hamba yaka ya idi leo ngelo la nao ni juillet na. Wala ngapvo wandru préparer hata ridjo swali idi, naam, wandise mashughuli. Aha. Donc, apvo itsongeza hata sisi hata idi wakati karibu wao sisi. Aha. Wale hadisi na pvo iyo ngaridjo ka usiku wa fête, sha pvo nde ma client ndo wadjo. Wale ndo wakati pvaka ma client ngwadjao, wala lazima. Exactement. Wana wandru wa serve ma client. Halafu ngapvo, yani, holiho nde upvezo matso hao. Ikale huna ndza unike conseil ya client wahaho ulio harimwa emasiwa hao ulo harimwa, ulo Farantsa. Kwa ndo mara pvokao, ema client ngwadjao ha wendji. O wakati pvokao uona ukaya udjo kandje mangi, kamdru ngena mba hindru. Yadje yahule. Kono haukaya mbwese yo wakati umbwese yo dhahabu yo ke ka ghali hakuu, hauyo. Wakati hindri ni wewe umpvezo matso waho ngono ukaya, eka uko conseil mndru. Ukaya yadje yahule dhahabu, be kwanga wene mashughuli sa uya préparer ngo yendo wafanye mashughuli, sha kayiri udje wakati fulani. Haka wakati fulani, dhahabu ngedjo hambwa ngiyo kandili, parce que kapvatsu kaya, ngapvo ndrongoo hama nda izo hau kaitsi en réalité. Wakati be dhahabu yasiha. Naam. Sha yo kudjana wakati spécial. Kudjana wakati spécial. Ndawe ni mathalan, wandru wendji hata wako kufanya plan kwanza dja hule wona biya, woni para na biya, ka ura biya, wona, mimi tsina shini mwambiye. Ngapvo wandru wambao hunu wakohambia wandru kamtso juillet, août, sha wantsamba ndrabo. Na yenyi nika kamu, amdjo harafi msafiri, mahana tartibu ya udjuza ema client. Ngwa mahala waliyo. Iyo wakati ukaya, mathalan, yapvaha dhahabu isihi, au ngambulia we client, angalie harimwa ulemengu, hana wakati dhahabu yasiha, wala, ya lazimu, ya lazimu. Ngeri hundru kaba ntana ngona haja kwa doruzisa. Ayo kaperi ndo hindri nya personnel. Amina mwana matso yanambia keke bayi dhahabu ipvuha, unambie. Mi udjo mwambia, okiri. Kabla ukamba no hambie no, sa idjo pvona pvaha ipvuha. She nadi Komoro kwa dungu izo, nadi uhenda, hasaba ino, namna masula hao, ezi vacances wanikiwa uzo muda, ngwele wakati wa hundre mna riali. Naam. Amtsonika mfano ngasina un mois djao à peu près, un mois. E dhahabu isi, wandru ngwazidjuwa ka e dhahabu isi. Na euro ketsi mbi, wala hadisi. Donc, apvo, ani apvaha ndo djo hula dhahabu, apvo djo shinda ihundra hata 33 euros, 34 euros. Na apvo, kawatsu hudja, hauka ya wakati undru, wakati waka mashuhuli sa ihisa, wandru. Wandru watoto ngwaredjei likoli, wandru kwatsina nafasi, wandru kwatsina. Naam. Donc, mtsoni kumna mfano uwo. Naam. Wandru pia ngwadjuwa ka e dhahabu isi, mndru djo shinda hundre, wele wa ba bendji mapvasha, wandru ngwao ushashi. Au kuna ushinda ndo obligé ma client kana mdje muda apvaha pvanu wakati, wele. Wakati apvaha e dhahabu isi, wakati wandru ngwadjo wele wanayi, kaula. Barnamaji zaho, raha kazi ya kandzi, wona ze problème zaho, wona ze. Ok. Le suala la dunga pvanu, amfikiri mbo seli nusu, suala bukanga nandzao estimation, amfikiri kamba seli kuna kahundra jawabuni ke directement. Masha mtsudjo, amdjo luzisa ili ni nune mupvezo matso haho. Nando ukaya leo, hamade marahamba ukaya, ngasina mabwana harusi wendji. Ngapvo bwana harusi wa mdhwahirisho, ngasina bwana harusi ndo yafanya ada, ngapvo bwana harusi ndo harimwa ndia yaumbiziwa. Ngono, alafu kandza ridjuwe ukaya, ondro wao wontsi pia. Enga ushindi hurinika, mathalan, eka ngawe na mbendo fulani. Eka ngwandzo ufanye mdhwahirisho ngawe na somme fulani. Idjo huse, harimwa période fulani, idjo huse, idjo upresi shindru sahau. Ani, mkini shari shinde hunde estimation ngwa manda izo. Wallahi, tsina ushinda nike estimation tsidjo menye hazi. Parce que tsina udjo hambia mndru ka mtawongu rali kadha, apvala katsina, tenu suhe mapesa ala djamba, ntsina ko ushinda nihulu mtawo. Au ntsina ushinda nimwambie hambwani, wele hadisi yao, adjambe umtawo mafitsi. Sha ibakisha haina mndru, mimi nadeke mndru hadja hanuzisa, nimwambie ka urambie budget ulo nayo, djo shinda leo nike pesa matso, ka ngandzo renge ndru kadha na kadha. Sha mtsu mathalani, amwenye karina ndza ba ngandzo catégorie ndraru, apvo be ngudjo shinda parisa 10 000, na 20 000, na 30 000. Ani zi hadisi izo, ani à peu près, namna ni envisagé o, waha wandru, haina mndru. Iyo ngedjao, iyo ngedjao, sha udjo djo bali ya 7000. Udjo djo uparise. Udjo una mndru bala 7000, adja hamba mwandzo nifanye. Olewa, omtao. Apvo si umwangalize kiasi yahe, kwa pvatsi mpaka ufanye mtao kamili. Sha fanya na zindru tsa wanu, wadjo utshinda ubaliye, wahu ubaliye, wahu waswilishe, welewa. Naam. Amdjo hunika mfano ngapvo wandru wako hudja, hula dhahabu. Mdjo ni pardonner, ba mi tsuvumba mnu sha mtsamba mfano, wahe ankili ya kihata ku Komoro. Naam. Udjo hamba ka, tso hule mna hindru ba ngadjo nda rubu hentsu pvili. Ani mfumo ahende ya, yafanye, présenter yatekeleze, shehindru, yatekeleze. Shila tsina kuko hato rohoni, hadi, raconte ya mapesa. Naam, utsusubuti yambe dua kaba ngadjo nda ngamia ntsu pvili sha. Suala la saya, rikandza ridjuwe, ze qualité za dhahabu pvukao, ye client mkomori yo hula. Urinike ha mukhtasar. Marahaba. Ani, ngamfikiria wo mtsu djo kahamba no wika ulo nyontsi pia ngamzidjuwao. Wale wari ruada, rwatsu ada. Pvwe dhahabu ya Komori, yani, ngaridjo ke yo hadisa hinka minku. Ngaridjo pia kwa ndo hamba dehara. Halafu hale ndo tsamba dehara, ni kami ya dunge hara. Donc, kami ya dunge hara hale, ndo amba mna Germany tsola wa, yoka forme ya masambusa. Sha pvaha ndo wadja warenge Germany ya nguo. Ngapvo kwamba de turusi. Ngapvo kwamba, donc, haina mndru tsoka ne hindri ni hahe, ena mna ufikiri yuka mimi ngamtsaidjo dunge hara ike de turusi. Sha pvo ibakisha ka haina wandru hana ze ada zao. Naam. Ana pvo ramba ihara yo de shi Komori. Yo de nkuu. Ngazidja. Baada yapvo, iko hudja baada yapvo, baada yo de shi Ngazidja. Naam. Inadi. Naam. Wale hadisi yao, sha ngaridjo ke dhahabu wanu ngapvo ya Ndzuwani, ngapvo ya Maore. Naam. Haya, hawe karidja, harumwa Ngazidja tsena. Wanu ngapvo Moroni, Mitsamihuli, wale wa midji, yani, Ikoni, yani, ngapvo midji ukole we inu, e dhahabu ya hawo nika prioritaire, iko trendeziwa, rahana hara. Yani, she pa mkono, sho kashidzima, harumwa imidji mbali na mbali. Imidji mbali na mbali mbali. Naam. E nadi zo uka sawa, sha ngapvo ila namna ndo inika importance. Naam. Ka ihara yo ke trende Moroni, mathalan. Naam. Sha Moroni, eshiko utrende de Germany hau de turusi. Na wo midji mindru djina, wale hadisi yao, iko utrende de hara. Ngedje dunga, nkami ya dunga ya bidi yao. Halafu ngapvo mtao ko dunga bandi ya Germany, ne turusi, ngapvo zi ensemble, izo kazidjahana madzina, ngapvo tsikuka na madzina, ngapvo tsona madzina. Ama ngapvo ya Uhandza, ngapvo ya Mwezi, ngapvo, yo ndo kukaze madzina, wanere ya mimi. Naam. Sha mi ndjadjo kaza dzina, djikama wele wenu nga Apvo asuli mwarengao na ila dini ya tradition ya kihatru, hena nunga balia, hena mahala wapvuha, wadja wa. Exactement, exactement. Halafu ngapvo haya cigarette, ngapvo haya, izo madzina za heze ensemble. Halafu ngapvo sisi kekeya. Naam. Parce que pvanu ngapvo ile pvao, ngapvo lo ntsingoni, ngapvo la heshe hitswa, ngapvo la heze atrafu. Ani yahe, mwaridjo amba de maya, ne mindru. She mindru Komori c'est rare. Tsi kari rumia haku. Hau shashi badi Ndzuwani mbapvi. Uko urenga ile kuko ye, tu ntsulini. Naam. Wale hadisi yao. Halafu Ndzuwani wahana uko hendjeza, wahendjeza shanka. Wale hadisi yao. Sheza dunga apvo. Donc, yo ibakisha haina mndru iguya haya. Sheka mndru ufanye pa mkono, lazima shikane hara. Wale hadisi ngedje dunga za dunga apvo, za mbwani. Relewane hadisi, mfikiri ile. Naam, suala mfikiri ngwese le suala lipvenu ha haku haku. Apvo ngwese hautsahani, suala la muhimu lasa yakabudiri kazi yapvo na ndo ukaya, rikari wasuli mahala mada pvanu, lazima ndo madasi, ukao si mwengoni mwa wana Komori ukao ngarenshio harimwa entsi inu. Ngariwonao ze activités mbali na mbali ukao mashirika yahatru ngwayafanyao, apvo nge lazima ridje mahala mada pvanu rishukuriye haina shirika la shikomori ukao ngwawonao ukao yo wajibu huhima leo wasaidiye e mwana Mkomori, huhima leo wasaidiye ila communauté ya shikomori, mahala pvukao ndo yo, apvo nge eza hatru za he communauté pvukao, le duka la Al-Musafir lil Mujawharat, au Mujawharat al-Musafir, wo udjitsengeleza nasi hakuu, udjitsengeleza no wana wa Komori hakuu, wo usaidiya wana wa Komori hakuu, raha hama communauté na individuel. Apvo nge, le suala nakandza nihuzise ndo ukaya, leo hudjodjuwa kwamba ukaya, tsina haja na mndru, leo, zinde nvu zahangu, zinde ze mbio zahangu, zinde ze nshida zahangu, nafanya hata pvanu na waswili, na pvanu na waswili ntsi pia. Kwamba ukaya, ntsutsaha mndru, ntsutsaha ndini, sha kudjafikiri namna iyo. Sha wo uhimiliya wana wa Komori pvanu, apvo nge lazima, uka mi mwana Mkomori harimwa entsi inu, lazima rishukuriye, sha mndru huzise le suala hindri ni ukaya, mana hindri ni pvukao kutsufanya dja wendji, wamba ukaya zintsi ndrongoo za rilazimu. Sha udjinikao, urengo wakati waho, urengo zimali zaho, urengo zimvu zaho, wadjitsanganya na wana wa Komori. Ewa, mfikiri yo kweli djokiri, mndru yanyure hamana da, no hamada izo, sha izo kazitsudungana no binadamu wa kihatru, wala kutsudungana no binadamu, kitsudungana ne dini, kitsudungana ne zitwabiya za shihatru. Sha de kinyume mwana hama yo de yalingana nasi, yo de wajibu ya haina Mkomori, au kalinu yandze Mkomori hama daye, ha? Lazima wake ubinadamu, sante ukale winu, ka ngamtsaho msaada usoni mwa Hashimu, au ho no mredjei, ngudjo nsaidiya. Yo yambe sedi fanyo wajibu ya ukale winu, ntsengelezo wanama, rike pvwadzima, risaidiane. Yo wajibu ya hatru, sha tsi sunna. Le suala la saya, ndo ukaya, inu dhahabu hama namna ridjuwa, inu produit, inu article pvukao, yo tsi nyangu. Apvo nge hena ntsi, wahiya na ze kawanini zaho, wanika ze règles zaho, kahudja, ulumelu fulani, hutowa, sha wahiya na douane. Donc, rikandza runike fikira mbapvi, ukaya, yeze procédure. We mwana, mclient Mkomori, wala wa Komori, wala wa Farantsa, wala wa harimwa ntsi yontsi pia, wadja harimwa Dubai, wadja hula dhahabu. Udjo kandza witowe. Eze procédure wala zimu zidunge, za husu douane hindri. Ewa, bon, ngaridjuwa ukaya dhahabu hunu, nazo siku yandisa huziwa, kawadja ha douane hunu, kangoro hao. Sha pvo hamna droit mndru kulipva, yo à peu près, ketsu waswili hata 100 euros. Wa aéroport, kamdra bala dhahabu nyindji, ka kudja bala nyindji, ukulipva hata 1 euro. Yo de namna ka. Sha ngasi na randzi janvier, ya ho mwaha unu, ngaridjuwa uka watrilwa TVA. Donc TVA yo de haina hindru shirohao, shilo Dubai, shihulilwao Dubai. Donc, mongoni mwa yo de dhahabu. Donc, sha wandru wahema dhahabu, e business ya dhahabu ya Dubai, wende mbio hata watsaha, ukale winu itolwa. Donc, idja ifanyiha kaya, ika horo, ika mndru hadja na certificat, donc dhahabu iroha, ushinda utole TVA iyo. Mimi, baadhwi za ma client, sha yo conditionnewa na telle quantité, tsiwafanyiazo, ule hadisi yao, waroha, watsina taxe iyo, watsina kwa walipvise taxe. Mi walipvise taxe, tsiwapvehe aéroport, wende wafanye ze formalité lazima wazifanye, wanele certificat ke dhahabu iroha, tsidjo erewa yo hula douane, halafu tsidjo redjeza wandru ila, ila taxe. She malu kama ndo djina, Allahu aalam, tsina udjo warongolea, sha mimi yo de mbapvi hangu nikofanya. Apvaha ngapvo wandru wandji sharia sha nyumeni, sha kwa wandru wadjo kodo redjeziwa directement ho aéroport. Yandisao octobre idjao. Mana yo raka djandisa, sha wandru wasandisa ufanyiwa ze, wale wa ze, yani, bimaana akhar, misomo ukaya, hayo, yani, ngo hudjo pvanu, hudja uhulu. Uhule dhahabu, uhule marchandise, taxe. Ulipve taxe directement. Halafu ika wakati uroha uhula, wa aéroport wao ngwadjo hurande. Ika mndru ngena harara, uka nguriyo kakana uroha uhula. Sisi ho dukani, sha ngandzo quantité. Wale ka ushindi uhulu zinu za 500 grammes, sisi urenge garantie yo, ka kutsikane hamu, ka kutsina wakati, ili tsufendo fanya certificat pvala ho aéroport, unikiwayo, uka uroha ne dhahabu, urere copie, utsorenga mna photo pvala, unere WhatsApp, unere par email, basi, apvo ezi ndrongoo zadunga apvo, izo za hangu mimi. Mimi ngamdjo here e mapesa après. Eka basi, basi. Tamam. Apvo mbwese, suala la saya sena, unu ngamdjuwa uka, unu mwana muhimu. Leo karitsonana na hena mndru tsi kontsi pia. Sha ngari unana na mwenye ntsi. Ona wage bahati hatru raihundra, mwa ye barnamaji ya Soromaya na Comores Media, apvo lazima rirenge wakati wahatru ruzise masuala ya lazima. Apvo ngodjo risamihi. Le suala la saya, ndo ukaya, harimwa ye dhahabu wakati mendji, harimwa ntsi ya mada inu, ngapvo wandru pvukao kwatsina imani. Ngono katika wo wafanyao ndrongoo zatsu lazimu zifanyishihe. Ngono wandru pia kwatsi hama ndawe, kwatsi hama kwa Mujawharat al-Musafir sha, ngapvo wandru pvokao, wala wandzi zinu wadjine, watsona hata mba ndrongoo ya wazi ya ushinda. Donc mkinishiha, mwana mkomori hidja, eka katsuhula nanyi, hau katsuhula na wandru pvokao, ngono aminifu, wafanyile ndrongoo zatsu lazimu. Yani, ghish, mathalan, ngono wapvunguze mba hindru, au watre mba hindru pvoko wambike ila dhahabu, na ila tsi dhahabu, waitiye, waipveme, pvadzima ne dhahabu, wakati kapvo kabala ye client wambo bala ila dhahabu. Donc, rikandza urinike mba conseil, ya ukaya, eka le wo mndru hadja hunu nguhulo dhahabu, inu mbendo fulani djau inu dhahabu, mbendo fulani yo ke considéré wa dhahabu, apvo eka hindru djo kende ngu upvimiyo, sha yatsi upvimiyo kayo ya dhahabu. Ili uke na swaha hindru na udjonika e client. Wallahi, ngami mna swaha tsidjo djinika mimi, ntsidjo paro fanya trendo sha ukani nihibie mwanama, sha mi tsi mndru ushinda nike wandru, ani ntsi bien placé ukani nike wandru mna swaha ka mtsihule na fulani, hau mtsihule na fulani, hau mtsi, hauna mndru hula nami. Non, c'est pas comme ça. Sha ilazimu kale wenu, haina mndru ubalo mapesa mendji, yo nde kweli, yadja hule dhahabu, yadjuwe namna yatowao, sababu yatowao, nguhulo dhahabu hindrini, nguhulo na mndru hindrini, wale hadisi yao. Handza ntie mna synthèse mtiti yapvo, yani, he kweli pvala kwa use qualité he ma client Komori, yani, wandru wendji wakuri profiter ho ndru wema wahatru. Wale hadisi yao. Mi wona wandru wendji wakubala dhahabu wakati. Confiance, alba wakanga confiance, tsiuzwa dhahabu ya 18 carats. Halafu si uishe hadisi, ubali waredjeze duka, hata waredjeze, waredjeze mwenye duka, hapvezi haifa kuwa hamredjeze mapesa. Apvo hadisi hama nda yo pvaisa hambwa wandru wazidjuwao, lazimu mndru ya karina uvumbua duka, parce que tsi hazi yahatru. Sha iyo hadisi ya hanyu mwandzo muhule, walazimu mtunde, kae, wandru wafanya zinu. Sha rangu si rindji harumwa. Epvo nandzo mapesa hangu niyahifadhwi, ilazimu niyahifadhwi na ndopvi. Sha mi tsina ladjo lazimu niambe no hama nda iyo, ngodjo swamihi, yani. Naam, ngarelewa, wanu ngapvo janibu ya ukaya obligatoire, ukanga si ngamdjo ka Dubai, ngamdjo ka Dubai, ufa sirikali ya Dubai, ufanya haina jitihadi ya ukana ngo hama nda izo zitsikaye. Naam, naam. Ndrongoo za widzi. Naam. Sha ngaridjo ka haini pvahanu pvalo shindo, kapvoka wala wa shetwani. Naam, obligatoire. Sha sirikali ya Dubai ngaridjo ka, nge utsondo liza sauti pvala uka tsibiwa. Apvo automatiquement, emndru yafanyishe trendo shi ila apvo, ngudjo pvahanu yadjuwa swili. Sha ba tsamba kanu ngo profiter he undru wangu wahatru, no ulemevu wahatru wa shikomori. Donc, wole pvahanu wa profiter, upvira dingoni, yemkinishiha, kaya ngaro, hama ngaridjo kaya, mathalani, dhahabu, ngodjo hule ze hara, ngodjo, mkinishiha, uyo ukana na mbondzi, ngapvo kotsa ukana na mbondzi, ngapvo wako ukana wana mawe, namna ila. Donc, zila zo kazi considéré wa dhahabu ya aswili. Donc, apvo ika itilwa harimwa nge pvimwao, harimwa dhahabu, hama ila pvadzima ne dhahabu, apvo kendo mama kedja kaubiri mwa namna iyo, yo pvanda kandzari waswili. Ukaya, ezi ila, ika zidja zipvimwao pvadzima. Izo ngaridjo uzi considérer zontsi pia zo dhahabu, hau Non, non. Ezi kweli la tsi dhahabu, kapvatsi mndru tsidjuwa hata mfikiri, we tsi ndo mwando. Tsizamba harimwa ndrini za télé, hata télé ya Komori, hambwa kalo zindji. Sha nga, pvapvanu ngapvo wandru wanilaumuo, bahari ngamdo somo wandru ka ila tsi dhahabu. Yo ni ya lazima. Na pvo, yo ni ya lazima. Hadisi yao. Zo kapvatsi mndru tsidjuwa ka mbondzi yo tsi dhahabu, mbondzi ipeze o 20 grammes, ngwelo hadisi hau bwe lipeze o 5 grammes, lidje linikiwa valeur ya dhahabu, wana ila tsi mba hindru wa studio hata 2 euros, hau 3 euros, ngaridjo ka iyo tsi haki. Ngwelo hadisi yao sha, tsambo hari ntsido, ngapvo wandru wambo hari ntsido zamba pvahaku. Yo ndrongoo ya lazimu hukaya, esha songeza leo ramba kangarifanya umedia sha iyo mwengoni mwa ze objectifs zahatru na ndo kari runishiyo wandru, wake harimwa upvenufu, haina ndrongoo wadjo ka ufanya, haina investissement wadjo ka ufanya, sha wadjuwe zo wafanya. Apvo nge ngari wasuliyo harimwa ye masuala ya mwiso yahe barnamaji yahatru inu. Apvo ele suala la saya kabla hela mwiso rikandza ridjuwe ukaya, apvaha, alhamdulillah rabbil alamin, Mwenyezi Mungu mbarikini, ya mwandjizeni, nikane tawfik. Apvaha yeze plan zahanyu, ngani ya hiya al-khutat al-mustaqbaliya, zila plan zahanyu baada pvanu, hindrini? Ewa, plan zahatru ngarombo Mwenyezi Mungu ka hama le namna hamba, ribuwe mendji, wadjo djaaliya ke maluka ya halali, bi idhnillah, ndo hundra za halali. Tsirenge katsi sha halali ka Mungu apvendze. Ka Mungu apvendze. Hama namna onesa ka leo nuriandisa clientèle ya Komori, sha ngarombo Mungu ribuwe, na clientèle mindru djina. Zo sa zandisa, tsi haba, sha wibakisha ka ze branche, yani sa ridjo hundra opportunité, rifanye baanda ritsanga sina khibra harumwa ye hazi. Na haina mwana mkomori ngamomba Mwenyezi Mungu, insha Allah, ze ndrongoo zinu ike leo riandisa, sha ngapvo wandru wadjina wadjo udunga, wafanye, reka nda zinu, reka zindru wadjina, sha mndru atsike muhara, wa udjia, wa undjia, harumwa ndrongoo ngolewa, ndrongoo ikao ngo kazi. Ribe mna kalima pvo tsena. Naam, ye, tafadhali. Ngamfikiriyo tsena ukaya harumwa ye mahari idja orinu, mkena branche harumwa ye masiwa ya u facilité mbapvi ha uraha ye, no hama ndezo kazi. Raha kazi zifikiri. Naam. Apvo le suala la mwiso lahatru, marahaba mendji hule hujibu le suala ilo. Suala la mwiso lahatru rikandza ridjuwe ukaya, ye naswiha ridjo handza unike mwana mkomori pvukao, Sawaan ke mwana mkomori unge harimwa entsi inu, au nge pvondze. Ina swiha muhimu, ono hauka yewe mndru wapvira harimwa parcours inu yontsi pia. Ono wafanya expérience ya ndrongoo hama nda zinu, waka usoma ndrongoo wadja wazirantsi. Ono wadja wandjia harimwa entrepreneuriat, wandjia harimwa business, harimwa ntsi hama nda inu. Ina swiha udjo unika ye mwana mkomori wakao nguenshi harimwa entsi inu nane walo harimwa no walo pvondze. Ono naswiha hindri no udjo unika. Ya marahaba, amina. Mimi ngami mhutadji niko mnaswaha, kabla djanu kami mnaswaha. Sha pvo usele suala lazima nilidjibu. Baanda ya mnaswaha wa ura Mungu, bien sûr, hayina ndrongoo lazima mndru atrendeze takwa. Ndo ukaya narisome hakuu, parce que msomo ndo mdzadze wa hayina ndrongoo ndjema, walo hadisao, d'ailleurs, lishe sa tsongeza ukale winu, sisi wona mndru hakana harara, kaona ndrongoo tutu, tutu, tutu. Ndapvo kale winu, tsi mpaka msomo ntsi sofumbwa ka mpaka likoli, CP1 hata waswili université. Msomo apvaha ngaridjuwa, ko msomo ulemengu, usa urende ha mtiti namna inu, ha msomo. Donc, iyo nde mahana nadjo handza leo inu, kale winu rende pvwadzima no ulemengu, sharti olekeza kabanda rangu ha ntsi ntiti, yapvo ze ankili zahatru zitsoka pvwa fupvi, sharibu ze ankili zahatru. Iyo nde handani, e ya pvili, ayo nde ya pvili, e ya raru ndo ukaya, فإذا عزمت فتوكل على الله. Mwanadamu kadoka muhari, ka ndrongoo leo inu wazisoma, wazitwalia, wandzo uzifanye, e harara hindri ntsena, na usa uzitwalia. Walo hadisi kutoka hali Mwenyezi Mungu. Djia, walo hadisi, wadjo waswili bi idhnillah. Djo sawa waswili. Si mtsini mwa wandru, walo hadisi. Itsi mkinisha kaya, i harara ile ondro walo niyo ndo kaya, kapvatsufanyiliwa étude, kapvanu kwatsufanya ze recherche za lazimu. Yani, lazima. Kedjabidi. Lazima ke étude, lazima ke mtwalaa, hayina ndrongoo lazima ke mtwalaa, ili mana natrendeza, ka lazima risome, walo hadisi. Nisa ufanya projet ngaridjo ze, yani, eze étape ya ulazimu upvire, baanda ya étude, baanda ya dirasa, baanda ya ulauza, baanda ya, fanya, weka usa upvire ze étape za pvire pia. Uhara wa hindri. Walo hadisi. Ngodjo shinda waswili, bi idhnillah, sho tsione kale winu, wana dja Dubai, ya, wana maluka mahu, wana mali milliardaire. Walo hadisi ntsina shinda nao, la, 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 bi idhnillah, ngaridjo shinda. Na ntsi ntiti udjo uka tajiri, na ntsi, pvanu Dubai ngapvo ntsi zindji nkuu, rahani Dubai, na ntsi inu nde ntsi nkuu, heze ndrongoo. He biswara, he vision. Na, voilà, nafikiri iyo le jawabu ndo nilo. Eza saya, ngamshukuruni hakuu, harudja kaza, Mungu adjaaliye mwonano unu ukene natija, kimhundru, izo kahundra pvangu tsihundru izo nakahandza. Mungu adjaaliye ko waishilizi watukufu wahatru, wahundru faida, eka karidja wataabisha, karidja walemeza, na uona na mwonano wa saa tsena eka Mungu apvendze, ngamdjo rudi mshukuriyani zaidi. Wassalamu alaikum warahmatullahi. Na komo, ntsudi waze shukura zangu na komo media. Wassalamu alaikum. Apvo ha mwiso ngaridjo ushukuriya mwananyasi Muhammad Said Khalid Bidjani, hale dzina la Muzar, hukubali yadje rionane harimwa barnamaji ya Sarumaya. Hautsaha rioneshe mbapvi, rioneshane mbapvi, wana wa Komori, walio harimwa masiwa, walio harimwa zintsi mbali na mbali. Hukubali yadje pvanu yadje rihadisi harimwa mahadisi yanu. Apvo nge, ha mwisoni ngaridjo hutamani mridunge harimwa ze baramiji zahatru mbali na mbali, harimwa Sarumaya, harimwa page ya Komo Media, na ze réseaux sociaux ndrwadjina, Instagram, Facebook, na ne djamadao. Ngaridjo mshukuriyani, na utamani rionane harimwa barnamaji ya saa tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Marhaba mingi. Shukran. Ahsan. Sarumaya mwinyi hazi, Sarumaya mwinyi mali, kari hayi usomo, mwamala ufundu, ni maudji dailiye maesha yakaye bora. Mlimadji wa mwinyi ntsi, mfana mi mfuha nami, zitabu zitsi uvundze, kazana udjwa ufuzu, mavuna ye hudjiliya ngoyeshi harumwa raha. Mdrumshe wa twaniya, djikome umaruhe, dhwamana zaho ulezi, za usiha mafuzini, ni maudji dahi.